Nikaze na karibu yambu kandi mwe banywanyi bakunzi bacu mubandanya mudukurikirana ngaha kuri iyi mboneshakure yanyu ibashikiriza amakuru iba yabatororokanirije avugwa ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Tubashikiriza amakuru avugwa mu gisata c'umutekano, avugwa mu gisata ca politike, mu gisata c'agateka ka zina muntu, mu gisata c'amagara y'abantu, igisata c'indero, igisata c'inkino, ivyo vyose ngaha kuri iyi mboneshakure mukaba mubihasanga. Amakuru yacu rero reka tugiye kuyatangurira mu gisata c'umutekano, turaza kubabwira aho ibintu bishitse, aho biboneka ko umutekano utera uba nabi. Abaraye bakwiragije ivyandiko CNDD FDD Temba, ivyandiko bitukura bavuye mu gacerere. Umva umuvugizi w'uwo muhari waraye ukwiragije ivyo vyandiko, ivyo yaciye atwiganira. Ico bikoze amajwi yiwe twayahinduye ku mvo z'umutekano kugira ngo umutekano wiwe ubandanye ukingirwa nk'uko nawe yaciye abidusaba. Kurikira wumvirize intumbero bafise ko bagomba gutembagaza ubutegetsi bwa CNDD FDD. Barundi kazi namwe inshuti z'Uburundi, nk'uko mwaraye mubonye Abarundi bashavuye, bashavujwe n'intwaro mbi ya CNDD-FDD, atakindi ijejwe atari ukwica, kwiba no kwangaza Abarundi bose rimwe. Hanyuma ibi bintu vyaraye bibaye, ni ukuvuga ni ubutumwa bwahawe umugambi CNDD-FDD n'abo bacuditse. Ubu ni ubutumwa bwerekana ko hageze ko Abarundi bahaguruka, Abarundi bashira ubwoba, Abarundi barinde, Abarundi bagwanire igihugu cabo. Nta nkeka tutakigwaniye, nta wundi muntu n'umwe azoza kukigwanira mu kibanza cacu. Ikibabaje cane, CNDD-FDD ifashe ibigwanisho mu mwaka w'1995, bagiye bagwanya akarenganyo, ariko ikibabaje gose ni uko ico bagiye bagwanya uno munsi bashikiriye ubutegetsi kuva 2005, arico baciye bashira mu ngiro: kwiba, kwica, kwangaza abenegihugu. Kubw'iryo mvo rero, Abarundi ntimusubire kwibaza ko hari ikindi ciza CNDD-FDD izokorera igihugu cacu. Ni ngombwa dukoresha inzira zose turekuriwe n'amategeko kugira ngo twigwanire, tumenye neza ko tutagwaniye igihugu cacu ata wundi muntu azoza kukigwanira mu kibanza cacu. Harageze rero ko Abarundi barya umutima menyo, harageze rero ko Abarundi bahaguruka, harageze ko Abarundi bagwanira agateka kabo. CNDD-FDD ni umugambi uno munsi utazi iyo wavuye, ni umugambwe utazi ico ujejwe, ni umugambwe uno munsi udatandukanya ishamba n'igihugu. Ni ukuvuga muri bo baracafise ico nokwita une culture rebelle, ntibaratahura ko bavuye mw'ishamba hanyuma baza mu gihugu, abanyagihugu barabizera, barabaha igihugu, ariko aho kugitunganya babandanije bagitabagaza. Mwaraye mubonye rero ivyabaye, birya vyabaye mu gihugu cose, birya vyabaye mu ntara zose. Ni ubutumwa bwahawe indongozi na cane cane za CNDD-FDD n'abo bacuditseko, hageze nk'uko ijambo nyamukuru ryari CNDD-FDD Temba risobanura vaho, ni ukuvuga harageze ko CNDD-FDD n'abayishigikiye iranduranwa n'imizi. Abarundi rero bahamagariwe kuja kw'ico gikorwa co kwitangira igihugu cabo, kurwanira igihugu cabo, kugira ngo dukure mu vyara igihugu CNDD-FDD. Abo banyagihugu bavuga ko bava mu migambwe itandukanye harimwo na CNDD-FDD mu ntara zose no mu moko yose, bararahira bakarengwa ko badashobora kwemera ko abarundi 13 miliyoni CNDD-FDD ibagira abaja n'abacakara. Dusubire tumwumvirize. Ikindi twagomba tuvunire akagohe indongo za CNDD-FDD ko biguma canke byoroha ko bategerezwa kugenda. Ntibashobora gufata 13 miliyoni z'abarundi ngo bazigire abaja, ngo bazigire abacakara. Hanyuma mu kurangiza, twashaka tubwire abarundi bari mu gacinyizo, baba bari mu Burundi canke abari hanze, gushira inguvu hamwe, tube umwe, tumenye ko umwasi duhanganye uno munsi ari umugambwe CNDD-FDD n'abawushigikiye. Ikindi twashaka tumenyeshe ko hamwe abarundi boshira inguvu hamwe, nta nkeka ko vyosaba umwanya muto kwirukana aba bantu batazi ico bajejwe. Hanyuma nkaba nkeje abantu bose bari umutima menyi, bakavuga bati harageze turwanire igihugu cacu, bakitanga, bakaja mu mabarabara, bakandika, bakaja ahantu ku nkuta bakandika rirya jambo mwabonye, CNDD-FDD temba. Ibyo rero ntibigiye guhagarara, ahubwo bigiye kubandanya. Ni ukuvuga abarundi bo mu migambwe yose, bo mu moko yose, bo mu madini yose, bo mu ntara zose, dutegerezwa guhaguruka tube umwe, tumenye neza ko igihugu cacu dutegerezwa kubikura mu vyara vy'umugambwe CNDD-FDD utazi ico ujejwe. Hanyuma nkaba mvuniye kandi akagohe indongozi za CNDD-FDD ko nabo bova ibuzimu bakaja ibuntu, bakamenya neza ko iki gihugu cacu, igihugu c'Uburundi, atari cabo, ari igihugu c'abarundi. Nivyo, ubu mu nyigisho bagenda batanga baritwaza ivy'amoko. Ivy'amoko bamenye neza ko vyataye igihe. Ubuhutu ntiburibwa, ubututsi ntiburibwa, n'ubutwa ntiburibwa. Kukabankako abashize ubwoko bwabo imbere barabugurisha, hanyuma bateza imbere igihugu, abo bazitwa abahizi. Hanyuma twege nk'uko twabibemereye, tugiye guhaguruka turi umwe, tugiye gutsinda ubwoba, tugiye gukora kwitanga tutiziganya mpaka biguma byoroha aba bantu bagiye. Hanyuma mu kurangiza kandi nipfurije abakoze igikorwa c'iteka kuroranirwa, kubandanya barya umutima amenyo, kandi ndanababwira ko atabandi bategerezwa kubikora, ari twege nyene. Uwiteka abahangaze. Murakoze. Nk'uko muhejeje kuvyumviriza rero, ibintu birakomakomeye cane. Umutekano w'igihugu c'u Burundi biraboneka ko ugeramiwe, mu gihe hari imigwi yatanguye guhaguruka, bikaboneka ko akaduruvayo, gucafuka kw'igihugu, akajagari bishobora kuba bigiye kwaduka. Amakuru ava mu iperereza ry'igihugu c'u Burundi ritwawe na General Ildefonse Habarurema, aritwariye mu biro vy'umukuru w'igihugu kwa Varisito Ndayishimiye, nabo baremanga ko umwanya n'umwanya iyo migwi ishobora kwaduka, naho batari bamenya ni bande bakora ivyo bintu, ako kajagari karashobora kwaduka ryari, abo bantu bahurira hehe, bavugana ryari, ivyo vyose ngo mw'iperereza ntabwo bazi, ntibigeze batahura abo babinyegeje inyuma y'ivyo bikorwa biriko biragenda bigirwa ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, kandi biboneka ko umwanya ku mwanya bishobora guteza ingorane mu gihugu hafi ya cose. Aho rero bamwe bamwe basaba ko CNDD FDD nyene yova ku butegetsi. Mu kanya turabashikiriza inkuru zivugwa mu matora ariko araba yatanguye ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi, amatora yaba y'inama nshingamateka canke y'abashingamateka ariko arabera ku migwa mikuru y'intara uko ari zitanu. Turaza kubabwira ibiriko biragenda. biba muri ayo matora, niba ata busuma buriko buraba nk'uko vyagenze mu matora y'abashinga amateka ngaha mu gihugu cacu c'Uburundi. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza gushikira, wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza, canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa urafyonda s'abonner, hama uraca uja ngaha iburyo urafyonda no kwa kantu kameze nk'agakengeri. Amakuru, ibiganiro dutoza umwanya ku mwanya bizoja bigushikira aho uzoba uherereye hose kw'isi.